Pues la forma más importante para prevenir el bruxismo es el uso de férulas de descarga. La férula de descarga es un dispositivo que se calza normalmente en la arcada superior, y lo que hace es que mientras llevamos esa férula mantenemos las articulaciones temporomandibulares y la mandíbula en la posición de máximo reposo. Es decir, la férula lo que hace es mantener las articulaciones y la mandíbula en la posición de máximo reposo, de manera que también se relaja toda la musculatura masticadora y se produce un relax, una disminución de esa tensión muscular de la que hablábamos.